Ba mangkonyo panggang rumah anggota DPR ko muncuangnyo bacirik lah ka urang. Kalau disalahan urang demo ko, Pak, kepuasan ndak ado. Ba mangko ndak puas, lah ditatapkan dek presiden iko, dek menterinyo, iya kan? Ndak nyo jalanan itu. Ndak jujur urang mambunuah urang jo oto ko, Pak. Apabilo ka elok awak ditabrak jo tertabrak, Allah tahu ndak? Nah, tahu. Jadi, jan basigalie juo, lai tadanga dek Apak tu. Membunuh satu orang dengan sengaja, ndak jaleh kesalahannyo lah, maka ibaratnya kamu membunuh seluruh manusia. Ingek-ingek, Pak. Iko kaji ko kan direkam, ka ilia di YouTube. Buliah tadanga di urang nan salah. Ha. Ado lo urang tu ndak sanang, nyo tangkok ambo. Den pun ndak ado lo, Pak, umua ambo lah 73. Lah patuik mati je. Video selengkapnya bisa ditonton di channel YouTube Pitaruah Buya.